Yeah, mi lad. Yeah, man, yeah, man. Yeah, mek a likkle walk, yuh know. Yeah, man, seh things set, man. Nuff respect. Yeah. There's a likkle rum up here. If yuh nuh know, yuh nuh go over deh, yuh know. Yuh nuh know, yuh nuh know seh mi a come. Rum fi drink, 'cause mi drunk already. Yuh go seh yes, yuh go seh yes to mi seh cool. But I read, yuh nuh go up here. Yuh have any? Yuh can go and look. Yuh have any pot soup up there? Yeah, man, go up there. Pot soup. Yeah, man, go on. Yuh know mi as Kush. Mi a go, yuh know. Yeah. Alright. Yuh nuh know mi as Nah, mi reach here so. Yuh nuh know mi as Kush. Yuh know Nutsy. Yuh know seh Nutsy a yuh bredda and love. Yeah. A family, man, a real blood, man. A nuh lie, no, man. A true, man, mi know. A mi family dem, man. A Miss Gladys, di whole a dem. But to mi a Rasta, dem look, mi come like mi a stranger inna di family. But I realize seh we a love. Alright. Yeah, man. Enjoy yuh life, yeah? Yeah, man. Yeah, man. Dat drunk. Yeah. Yeah, mi deh, man. Really easy, yeah.